selebrashon grandi, 75 aña di aniversario di SV Dakota. Esei ta bisa bo hopi kaba, un historia mi ta kere ku sigur inigualabel. Nos ta hopi kontentu ku el a bai dunando rekonosementu na e baluartenan ku a titulá kampion den aña 60, 70, aña 80, 90 i e últimonan tambe sigur i diferente otro personahenan den bario ku a destaká riba diferente área manera di músika, tambe nos tin e parti di baile, nos tin entertainment. Entonces tur esaki nos ta duna awe den e gran selebrashon aki. Nos por bisa ku el a bai hopi bon, e seremonia paden e respons, nos sponsornan tur esnan ku ta presente i ta kulminando e anochi aki ku un tremendo selebrashon pa loke ta bira presentashon di Brass Band i tambe Rincon Boys i pa siere ku ta Tsunami. Nos a wak tambe boso a duna homenahe na varios persona. Ken e personanan aki ta i kiko nan a hasi pa e tim di Dakota? Bon, nos ta tin diferente, manera ku mi a menshoná, nos a kuminsá ku e promé tim ku a titulá kampion na aña 1961, ku por sierto ta 61 aña pasá, ku a konkistá e promé título pa e organisashon di SV Dakota. Nos ta duna nan un rekonosimiento, e hungadornan ku ainda ta na bida. Despues nos a sigui pa e kampionnan di aña 80, 81, 82, 83, 84, sorry, 80, 81, 82, 83, ku ta kuater kampion sigui na vários di e hungadónan aki ku ainda ta na bida. Nos a duna tambe un homenahe na kampion 95 i por último nos a duna algun rekonosimentu tambe na personanan ku sigur a sa na funda SV Dakota. A sa na traha duru pa awe nos tin e fasilidat di Sentro di Bario i Deporte Dakota, ku ta señor Alfonso Jimenez. Nos ta rekonosé tambe un gran persona, futbolista, direktiva, eks miembro di direktiva den e kaso aki, ku ta señor Amado Rosina, ku un trayektoria asina asina grandi i nos no kier a laga e okashon di 75 aña di SV Dakota pasa sin duna nan nan reconocimiento pa e aporte cu nan a duna na nos organisacion di SV Dakota. Sin nan trabounan, sin nan sacrificio, nan lucha, lo awe nos no ta para pa conta 75 aña. Na coaches, leaders, mayornan, na staff, na tur hungadornan, muy en especial na e fanaticonan di SV Dakota cu a sa na responde y respalda e team en grande pa loke ta bira e campeonato aki. E mensahe ta, nos ta trahando duro pa asina ki nos por yega na un mihor SV Dakota, un SV Dakota pa futuro cu ta e turfveld. Nos ta trahando fuerte riba dje, bo aporte sigur ta yuda y danki na bosnan tambe pa semper ta ei y cubri tur loke ta celebracion di SV Dakota.